Hello mayam ngasi ki backup sidi ko aigi nungshi Rebi subscriber mana ingonda haibirak pani tawbiro aina ko Thabal Chongba Chatpagi makeup hojiti Thabal sunak sale dana ko aduna ado mayam aigi title siga chatpiganu somna pamjam famda makeup se tawbe ai adudi haurasi ko ado makeup haudu mamang da ko skincare hana fajana tawbirani toner serum moisturizer ado toner serum se taining da bata araga sukoi sukai de moisturizer ma lawraga taibiro aduga sum makeup haubi yare makeup ki ahanba steps di mayam punamak khangbiram lagani primer ma lawrani lawraga aikoi mai gi hena oil ora kwampham sing do ko makeup se anga tawna kok tharak pa jaga sing do aduga na hena focus tawraga primer se tairani aduga fajana khutna sum blend tawbiramani aduga concealer ama laure ain laurse NY Baggy concealer ni sigi se mayam honga su yam phabani ko hong tak ta horaga yam phabani try tawni yengo khar affordable oibada pamagadi NY Baggy concealer ado agi mai gi dak duk leiba sing se loinaina sigi mateng sana concealer gi mateng sana cover tawrani ado taire ahan bada aduga beauty blender ama laurani lauraga fajana blend tawbiramani concealer blend tawna loire hojik foundation ama lauraga ahan bedo do tawna loire sandok pirani aduga same beauty blender do lauraga blend tawbirani fajana I loriva foundation se ko Lakme 925 primer plus matte foundation aduni ado sigi se mayam matte haina matte haina di eco but sigi kano se magi se creamy yamna khara mahi lange bako aduna inding tham tha matam nadi yamna nungai sigi se sijina ba ado ai inding tham da yamna sigi se sijinai ado fajana blend tawna loire blend taw matam da mayam khoigi sam khong haidi hairline ado adu fowa chingkhat laga blend taw biu natural manaba amuko so na concealer ma lauraga mit mathak mit makha aina video sa tai ba jaga sing sa mayam chin mapan sumaina highlight khara tawning ba jaga sing do ko khara dag du khara leidana ko khara highlight tawning ba sing do aduga concealer do tairani aduga same beauty blender do lauraga fajana muka blend tawbirani ado hojik set tawbagi na malta loose powder ama laurani aduga set tawrani somgi phamda leijaba any powder product ama lauraga set tawbiro ado somgi skin se yamda dry oiba taragadi loose powder se chana roi loose powder se di masa ki scrub dry ni na ko kaino tawbani aba ko hena muk dry o hen bani aba ko adona somgi chana ba ama lauraga sum set tawbiro ado hojik ai set tawna su loire hojik pisum da lae pisum ki damak ta ko ai laurise Lakme gi brown kajal pencil do ni abako sigi sinai sum pisum oina sum yakcharage ado ai hojik yekna loire somgi pisum su yekna lae hojik ko brush ama laurani ko hadi spoolie ma laurani aduga fajana hatok pirani pisum se hena mu fajana ba natural mana ba fajana blend tawbiramani eye makeup tala ase ko ado mayam eye makeup hodu mamang da loose powder do lauraga ko ismaina under eye se pack tawna thambiramani fallout roiba sing do skin siga napsan laitana ba powder siga nan thoga chum chatkina ba ina ko ado mayam eyeshadow da lasi eyeshadow gi damak ta han bada black color ama laurani lauraga ina sumaina videos ka tai res maina khajik lauraga tairani ahan bada ko direct am losal laga taisan da bido ko khajik khana hauraga taibiu khajik sum magi color intensity ado sum hengalan view aduga color se taiba matam da mayam aikoi gi crease line lei se mit ki fall torok pa mafam do ado adugi manung duga taibiu abako
ado maya video sa sum yeng biro ina ngang bada sogi ba kya ya waragasu ado song mitamo muk tairani ado mayam ubirito ni ko ahan de koi color se amdi click na hana lawraga tairini ado hojik blue color ama lawre ko ahan bada ina black taigi bado agi blue color se khara hai khara dark pambagini aba ko khara mamjan sumaina blue color se pambagina magtani aba ina black hana taigi bado aduga sumaina base ama pibira madi ko eye makeup se hena mu long lasting oi leba ko aduna taire taina lore mayam black to mathak to ko blue eye shadow ma lawraga taire tairaga hojika ina pink color gi eye shadow ma lawre lawraga ismaina crease line asida fachna blend to biramani video se taiba sumaina asiga line ama urse mayam hojik sigi line se udana ba fachna blend to bigani blend to wasige mayam yamna matam changhan view blend fachna tawringai gi hena eye makeup to fajadoini ko color do muk lawrani amuk blend tairani blend tawrani haidi somna pamjaba color do phangru fawa ko sum lawraga sum tairaga sum blend tawbiba ko ado amuka so hana blue color do lawraga amuka so hana taibiramani blend tawgibani na magi color do khara fade oigre dana ko aduna amuka so hana lawrani amuka tairani amuka blend tawbiramni mayam color se han ba somge mathakta laire ko aina ngasi indoriba phidup se mayam blue color ni aduna aina eye makeup se su blue and pink thambani khara asiki color se pam daba taragadi ko songna pamjaba color contrast chana ba ma lawraga sum tawba yai ko ado pack tawna thamgiba powder singdo nanthok pirani brush ama lawraga eye makeup se lorabani ko ado mit kha di watli ko mit kha muk hawrani ado mit kha se kajal ama lawrani kajal ama lawraga ahan da phajana yani water line upper water line adu da phajana yekpirani kuna ka cheni yauna aduga mit mathakta taigiba blue asigi color se mathakta taigiba do same adugi color do lawraga smudge tawbiramani fajana ahan bada smudger brush ama lawraga aduga ai hojik pink color ama lawre pink color ama lawrani lawraga muka samaina blend tawbiramani fajana ado mayam eye makeup se mayam camera se gai ko oi makidana hena yam phajai mayam haidi mobile da nambani na video se so hena koi gi pura sengna tawna do kan tawdena ko khara sumaina urise ko khara fat or sumaina urise sumaina real na mu hena phajai mayam ado ai hojik eyeliner gi damakta blue liner ni lawrise sigi se mayam blue liner se leita bataraga diko black na sum taiba yai aduga pink eyeliner gumba leiba taraga di aduna sum taiba yai aduga aigi eye makeup se siga sum loire nose contour amuk tawrani hojik contour powder ama lawraga nose contour loire hojik face contour se am darkar tai ko mayam ahan bada mai se layer mayam ama tai gi banina khoi gi natural shadow adu loina manghan gi khumjan gi abako layer mayam dona aduna ikhoina contour se gi mateng na structure ama pibi doini khoi gi mai se shape ama pibi doini double chin laiba forehead kak sang ba laiba do se contour se gi mateng na khara sum tili hai bagi mong da ko illusion ang happy binan ba yai ado somna pamjaw mong da contour se sum tawbiro somgi magi chana ba gi matungin na
ado ai se mayam se gi brush se contour brush na te ko powder brush ne mayam uiram gani ado ina se chap chal laga ko tawbani aba contour se ado hojik blush ne ko contour loire pink amadi peach color ani do mix tawrani aduga blush tairani aduga blush se laibak ta khajik khadang da khajik nan sum tai biramo abako alem hoba dona brush tuga henamu natural manaba highlighter amalawrani high pointing highlight pamba jaga sing do loina tai biro ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ हाइलाइटर हाप्तोइसे अदुगा पिसुमगी सिगा ब्राउ बोन अदुगा इनर कॉर्नर अदुदा लोइना हापिरानी हाइलाइटर से हजिक मेकअप से लरक्तोरे मयाम मस्करा ए ऑफ कैमरा दा फॉल्स आईलैश आपेको अदो हजिक मस्करा मत लौरगा फजना मुक्तैरानी मस्करा से मयाम स्किप तौबिगनु खरा नक्सलगा मयाम एंगलके अदो हजिक मयाम मेकअप से लोरे लिपस्टिक तलाये लिपस्टिक की दमकता याम चंबा रोज कलर अमा लौरगा तैरानी अमित से खरा हेवी ओइबनिना लिपस्टिक से खरा लाइट थमगे असना मु हेना येंगमा तमना फजहली खरा बैलेंस लुक अमा कको अदो आईशेडो सुहा लिपस्टिक सुहा येंगमा तमना खरा ओड मालिको अदो आई अपामनी को मैं मैंने हाइर से आई खरा समाइना खरा मिड रूम द खरा आईशेडो से डार्क हेवी थमता आरगदी आई खरा लिपस्टिक से खरा लाइट थमिको सने हेना पाम हेले कई समाइना के बसना सने मैम गसकी फाइनल लुक पेंग पेंग जो याम ngang रे मैम अदो ngakसम माइ गसि मानद्रे अदो फाउंडेशन तैद्रे अब को ngakसम दा अदो चलम खुलम दाइदा ओरगदी सु तै याबको अदो हुजि टीम दा सुम लैदे मिना तैद्रे अदो सोम दिस सोइदन तैबिउ मैम सनेगी फाइनल लुक अदो फिलुक सेना सुम सुमाइना इजलबनी को इना ngahak khak sum utpagi ado Thabal Chongba tamdani ko kaino फिलुक से साड़ी गोरे इल्लागा हेना चोंगमा नुगाइबनी ज्वेलरी कई सित को सुमना पामजमो दा सुम से बिरो जानबा अदो आइना सुम हाकी सुम सिरगा सुम येखनबनी अबको अदो हेयर स्टाइल को फजना तोबिउ आइदी को हेयर स्टाइल तो बसे हम हाइते अदो मैं आयाम मतमना समाय सुम चुमना सुम थादो याबको अदो फजना तोबिउ हेयर स्टाइल से सु हेना फजगनी अदो मैं आसनी गसी वीडियो सनी अदो इस वीडियो से पामलनी मैम लाइक तो बिरमो शेयर तो बिरमो एंड सब्सक्राइब तो बिरमो अदो ब्लैक पोरगदी अदो मैम गसी की दे चलागे को बाय बाय।